Gil, lu megang duit, Gil? Agak megang gue, Li. Lagi kosong ini. Pura-pura kesurupan lagi lu kayak kemarin. Ah, lu kesurupan mulu. Gua kemarin dianuin sama babak tuh. Kayak ayam gua dicolekin. Kali sekarang mah gak kena lu. Gak mau ah. Gil, gua mau cerita nih sama lu. Cerita apaan nih? Gua lagi berantem mulu nih sama cewek gua. Kenapa berantem mulu? Perasaan lu adem-adem aja sama cewek lu tuh. Iya, Gil, cewek gua lagi uring-uringan aja minta gelang ini sama gua. Hah? Gelang? Ya elah, tibang gelang, beliin le gelang mah. Ya kalau gelang biasa mah udah gue beliin, Gil. Lah ini mah gelang lagi dipakai orang dipinta. Ya masih harus gue betot tuh orang. Pantes lu puyeng. Lah gelang orang dipengenin cewek lu. Cewek lu nya aja yang nggak tahan deh. Ya justru itu makanya gue puyeng, Gil. Cium dong. Biasa aja dong. Tumben dia bawa motor. Baru lagi nih motor. Ganti terus. Waduh, bukan main kayak debt collector. Motor kredit, jadian orang. Aduh. Berdua aja loh. Iya nih. Lu tumben amat ini bawa motor. Iya nih, gua mau ke rumah babanya si Nasir. Ada kagak orangnya? Tahu. Ada kali di rumah noh. Gua udah perlu nih suruh baba gua. Gua buru-buru nih, gua pesan dulu ya. Ini motor. Lu jagain dulu. Ya. Jangan lama-lama lu ah. Iya, bentar ya. Hati-hati. Landuk lagi ntar. Si Jiung gonta-ganti motor mulu ya, Gil. Aduh, kayak orang bener. Tapi orangnya ngadet mulu. Ya, pengen nurunin genteng. Lalu ngapa, Gil? Muka lu kecengengesan begitu? Perut gua mulus banget nih. Gua numpang berak ya di tempat lu ya. Hah? Numpang berak? Iya. Di tempat lu ada siapa itu? Kagak ada siapa-siapa sih, tapi jangan lama-lama ya. Iya dah, gua buru-buru ya. Ya, cepetan. Iya. Het, destak, Gil. Jadi gua suruh tungguin motor sendirian. Mana motor si Jiung kayak kang parkir gua di mari. Ah. Mules juga lagi gua setegi lama amat ini ya. Aku paranin aja dah ah. Gil. Ya elah, apa sih Bali? Nanggung ini, aduh. Lama banget lagi. Gil. Ah. Lama banget, Gil. Gua juga mules, cepetan ah. Si Malik, gara-gara dia gue jatuh nih. Salah lagi. Aduh. Sakit banget ah si Malik. Kenceng banget lagi pintu dibuka. Ya, jeding lagi. Ah. Mana mau maghrib lagi. Gua obatin dulu apa ya? Tapi gua malu ini. Orang. Ah, gua pulang dulu dah ngambil sarung. Apa lagi nggak kelihatan bibir nyanyar gue ini. Aduh, mana sakit banget lagi. Motor Jiung nih, gue pinjam dulu ah, buat beli obat. Lega juga. Lah, motor si Jiung mana? Tadi di mari nih. Waduh, ganti rugi dah nih gua. Mana kagak punya duit lagi nih gua. Tapi si Tegil kemana nih ya? Aduh, puyeng dah nih gua kalau begini nih. Kelar juga urusan. Hah, udah kelar. Oh, udah. Beres sama Baba mah. Ngapa lu, Li? Kagak, Ung. Lah, motor gua mana, Li? Motor. Aduh, gua juga kagak tahu tadi kemana ini motor. Gimana sih, Le? Tadi di mari nih, duh, juga buyeng ini. Mas, Le, yang Kita lapor ke baba aja dah. Udah jangan nangis ke baba yuk ah. Ayo, yuk ah. Ayo ke baba. Sir, sepeda taruh mana? Itu di depan. Di depan mana? Lah itu. Oh iya. Ntar mah kalau udah malam masukin. Ngeri, banyak maling sekarang. Iya, Bu, Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Lah, lu ngapa balik lagi, Om? Mana mewek lagi kayak bocah 2 hari kagak di alam ini. Motor hilang, Mbak. Motor hilang. Hah? Hilang? Bujuk, gua disembur. Lah emang gua sawan, Sir. Maaf, Mbak. Nasir kaget, Mbak. Lu mah dah ah. Emang ini ngapain nih mulanya bisa hilang? Lu udah tenang dulu, Om, gue yang jelasin. Udah. Jadi gini, Mbak, gimana gue jelasinnya? Gini, Mbak. Tadi dia kan ke sini nih, motornya tinggal di tongkrongan sama saya. Saya tinggal berak, saya balik udah kagak ada, Mbak. Lah, emang ciri-cirinya apa gimana, Om, motor lu itu? Motor saya tuh hijau sama putih, Mbak. Prio apa namanya itu ya? Prio. Prio. Oh ya, terserah dah. Lah, terus bagaimana ini jadinya? Ya, Mbak, bantu nyari apa, Bayu? Itu mau motor gadean, Mbak, ya Allah. Ayo, Mbak, cari yuk, bantuin, iya, Mbak. Mbak. Bantuin apa, Mbak? Ya, iyalah. Mana udah mau maghrib ini. Gue sholat dulu dah. Lu tungguin di sini dah berdua dah. Ya udah, Mbak, jangan lama-lama, Mbak. Jangan pakai doa kunut. Doa kunut kira sholat subuh. Iya, jangan lama-lama. Oh, duduk dulu, Om. Udah jangan pakai nangis. Lu sih, ah, motor gua tuh. Udah, gua kipasin dah. Udah, Om, jangan nangis, Om. Lu sih, ah, balik, ah. Tuh, bapak udah tuh. Sir, ayo kemana, cepetan. Iya, bentar. Udah pakai lah, cepetan, Om. Bang, gimana kalau kita mencari ya, Bang? Ah, bener tuh kata Nasir. Oh, lu ikut gua nih. Mbak, bapak ke sono no. Ya. Sir, lu ke sono ya. Oke. Ya, ntar kalau nemu, ntar dulu kalau nemu kita kesini lagi nih. Iya. Yaudah ya. Ayo. Ah, udah ada yang nyari. Nasir balik aja dah, ke tongkrongan dah. Nasir duduk mari aja dah. Ya, motor pakai mati lagi. Aduh, apa ini? Habis kali bensin. Oh, bensinnya nih habis. Dorong kan. Lah, ini kayak motor Bang Jiung. Lah, bilangin baba ini mah. Motor Bang Jiung sono noh. Ah, yang bener lu. Iya bener, kita sini ayo. Yaudah, ayo. Om, duduk dulu, Om. Aduh. Nyari di mana ya? Aduh, udah kemana-mana nih kagak ada. Sabar. Di mana ya motor ya? Udah sabar. Ah, lu mah sabar-sabar mulu, Li. Kan bukan motor lu yang hilang, motor gua. Ya iya, gua tahu. Udah sabar. Tuh, sabar lagi. Ya udah dah. Legowo. Sama aja. Oh, sama. Sir, mau main Bang Jiung dulu ini. Iya, Pak. Iya lah. Oh, no, mau ngalihin Bang Jiung tuh. Lah iya, ono. Ayo, Mbak. Nih. Oh, ono motor. Udah ketemu ono si Nasir buat sono. Lah, di mana, Pak? Di mana? Rumah. Ayo, Pak. Ayo. Iya, sono. Kita parahin aja yuk. Bener motor gua itu. Ya udah pelan-pelan. Ayo. Wah, gua hajar nih maling nih. Wah, bener tuh. Kita apaan ini? Kita berbahaya kok, Om. Ayo dah. Gua kesel banget. Kita grab yuk. Tunggu itu. Ayo. Pelan-pelan. duluan nih. Gua duluan nih. Sikat. Lu udah? Udah, Li. Gua sekarang ya. Ya udah. Sekarang bapak nih gilirannya. Oh, iya gue ya. Sikat. Oh, iya. Hah. Lah, Mbak, hebat amat, Mbak, orang ditiup bisa pingsan begitu. Ya, gua habis makan jengkol tadi gua. Lah, pantes sih gua mau pingsan ini. Udah kita sekarang rame-rame aja yuk. Ah. Li, buka-buka itu kedoknya coba. Coba buka. Gua buka ya. Ya. Lah, si Tegil nih. Lu ngapain, Gil, di situ? Ah, Allah. Lu mau nyolong motor gua, Gil? Ya Allah, tega banget dah. Gua dipukulin begini kayak maling. Gua mau beli obat, Ung. Minjem motor lu ini. Hah, lu Gil, lu ngapa kagak ngomong-ngomong? Mana make kedok begitu lagi? Gimana mau ngomong, Ung? Gua nungguin lu lama banget ini. Kejedot pintu ini bibir gua tadi di kamar mandinya si Mali. Oh. Ya maaf. Udah, cabut ah. Udah, gua bawa motor gua nih ah. Motor lu bawa lu ah. Aduh, apes lagi. Mana udah kejedot pintu. Digebukin, ditinggal lagi. Gil, lu megang duit, Gil? Enggak, gua nggak megang. Kencengan dikit, Gil, ngomongnya. Iya, cewek gua lagi ngatet aja, minta gelang, Gil. 1, 2, 3. Cewek gua lagi minta gelang aja nih, Ung. Dia ada perlu gua. Gua buru-buru lagi nih. Lu mau ngomong apa? Lu ntar lu. Di buset. Gua numpang beraknya di tempat lu ya. Ya udah, kagak ada siapa-siapa sih. Assalamualaikum dulu dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, kenapa Ung balik lagi? Motor hilang. 1, 2, 3. Jangan tahu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lu tenang dulu semua. Salah. 2, 3. Ya, ilah lu mah. Gimana? 1, 2, 3. Ya, lu mah. Emangnya ini 2, 3. Lu jangan nangis dulu, Ung. Gini, Mbak. Motor saya tadi tinggal di Bah. Gil, jangan nangis. Salah, gua panggil Gil. Siapa duluan nih? Gua duluan. Ya. Ding. Belum. Siapa duluan nih? Gua duluan, Li. Entar. Ya Allah, lu tega banget dah. Ya Allah, lu tega banget dah padan. Gue dipukulin begini kayak maling. Gue mau beli obat ini, gue nggak make. Ya Allah, tega banget dah. Dipukulin begini. Gimana mau ngomong? Gue nungguin lu lama banget, Ung. Gue kejedot pintu ini di kamar yang kali. Gimana mau ngomong, Ung? Gue nungguin lu lama banget ini dari tadi. Gimana? Iya terus tambahin, apa lagi?